obiskovalci, prijatno vas pozdravljam z imenom knjižnice Brežice. Letos ponovno sodelujemo z dijaki gimnazije Brežice pod mentorstvom profesorice slovenskega jezika gospe Alenke Šet. Veseli smo tega sodelovanja, veseli pa nas tudi, da so sami dijaki izrazili željo po predstavitvi svojih projektov v dvorani Savice Zorko. Dijaki 2. C oddelka so letos partnersko ljubezen nadgradili z ljubeznijo do jezika, naroda in domovine ob romanu Visoška kronika. Dijaki 1. A oddelka pa bodo predstavili šolsko uro na temo Večne ljubezni. Prisluhnimo in oglejmo se njihovi predstavitvi. Pozdravljeni, dragi starši. Srečali smo se na že drugi prireditvi, ki so jo vaše hčerke in sinovi pripravili za vas, in to bo v letošnjem letu, jaz mislim, tudi zadnja, ne pa v naslednjih šolskih letih. Truda so vložili kar precej. Gre pa za prireditev, ki smo jo, oziroma za projekt, ki je potekal na naši šoli v tem šolskem letu, ki smo ga poimenovali Ljubezen je večna. To pomeni, da smo vsi, tako profesorji kot dijaki, prebrali Shakespearovo tragedijo Romeo in Julija in potem skupaj na to temo ustvarili to, kar boste danes lahko pogledali. Kot sem že rekla, veliko truda so vložili dijaki v to pod mentorstvom svoje profesorice za slovenščino Alenke Šet, ki se ji prav lepo zahvaljujem. Naj se večna ljubezen prične, dragi dijaki, izvolite, vam pa uživajte. Dobro jutro. Sedite. Kdo se danes javi? Ona da sta spretna z jeziki. Nika in Miha. Veste kaj? Ljubezen je lepa stvar, vendar samo za dva. V redu? Ja, ampak kaj pa, če ljubezen ni obojestranska, kot na primer Dalila in Samson? Če vzamemo za primer Samsona kot simbol moči, saj je bil nepremagljiv, to pa zato, ker so ga že od rojstva posvetili Bogu in ga niso nikoli ostrigli. Dalila je od Samsona izrabila skrivnost, mu strigla lase in ga za plačilo predala sovražniku. Dalila je bila torej nevarna zapeljivka. Ja, tipično za ženska. Moški znate biti še večje barabe. Aha, ali pa ne sta bili romantiki, veš? Samo spomni se visoke pesmi. Kako lepe so tvoje noge v sandalah, knjižarči. Obline tvojih bokov so kot koravte, delo mojstrovih rok. Tvoje naročje je vrčasta posoda, naj ne manjka od dišavnega vina. Tvoj trebuh je kup pšenice, z liljami obdan. Tvoj dojki sta kakor dva mladiča, gazelina tvojčka. Tvoj vrat je kot snov na koščen stolk. Tvoje oči so ribniki hezbonu pri batravinskih vratih. Živiva moja lezbija in se ljubiva. In stari se tožnicu modrovanje, da ne torej ti podpočem grožnji. Glej, sonce morajo zajiti in spet ziti, a nas, ko naša drobna lučka odgori, čaka le še večno, nočno spanje. Da je mi poljubil 1000 in še 100, za njim drugih 1000, drugih 100, potem pa znova naprej 1000, potle in 100. Ljubezen naj med nama ne izsahne. Kaj vse za to predstavo žgorja? Ne, Ajra, če je v flaku kaj moža, ne bo trpel, da svojo zdaj ljubezen poklanjaš drugemu. On sam bo jezen, naše odzvestosti dekle, nikdar ne bo ga več lepote čar prevzel. A ti, srečnejši, kdor si bodi,
ki radostiš ob moji se ne zgodi. Čeprav morda bogate imaš zahvale, zlata in polj in polne čred livade. Čeprav si lepši kot Mirej, morda. Čeprav učen si kot Pitagora. Kako se boš nesrečne še kasal. Takrat se ti bom jaz smejal. Smo vedeli, da si tudi ti zagreta za našega Miha. A nisi ugotovil, da sem hotela samo približati opevanje žensk včasih? Mislim, nja vsaj so spočasno ne smrdi. No pa nehajte se sedaj kregati, raj se imamo radi, tako kot Nika ter Miha. Ja, ona dva bosta zagotovo zavedno skupaj. Ja, tako kot Tristan in Izolda, kaj ne? Kaj pa Romeo in Julija? Mislite, da ste se tudi ona dva združila po smrti? Le predstavljamo se lahko, kako je to izgledalo pri njiju. I must be near Juliet. I love her. But look, what light is that? It is the east, and Juliet is the sun. Romeo, what's in a name? You're a Montague and I'm a Capulet. They're just names, they don't mean anything. Why are our families enemies? I love you, and that's the only thing that matters. You're right, Juliet. Nothing else is important. Call me love, not Romeo. I know that voice. Romeo, why did you come here? If my cousin finds you here, he'll kill you. It's love that brings me here. I am not afraid of Capulet swords. I think nothing of the danger, if you really love me. Romeo, you've already heard me say it. I love you. Do you love me? Perhaps I love you too much. Perhaps it's wrong to say so openly that I love you. Lady, I love you, and I will always love you. Tell me, when can we be together? Together for the rest of our lives. Oh, Romeo, I must go. Listen, if you really want to marry me, I'll send my nurse to you tomorrow. Give her a message for me. Tell me when and where to meet you, and I'll follow you, my lord, anywhere in the world. Good night, my love. Good night, sweet Juliet. I must talk to the priest, Father Lawrence. I'll ask him to marry us, secretly, without telling our families. Ti si lepa kakor roža, dolga kakor smreka, vrta kakor kras. V tvojih tatinskih očeh en fant me prešeli, kateri je mene vrta srede. No, kako se ti to dopada, Mitka? Ljubi Anže, pusti te nočije, nikaj me še ti ne jezi. Anže, boš že močal, če ne ti bom jezik odgrezil. Klobuki imam tudi nov, sem dal za 17 repajev. Kako se ti dopada, Mitka? Tudi klobuka na 3 dežele nočem. Obdrži